Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, sagudayan nga ti surat ti pagkasalitaan ni paghayam tayo nga Edmar nga napauluan, anak. Dear Manong Nemi, nakairot dagiti nagpanangarakop iti asawak Manong Nemi. Kasla ka barbaro ni ayat kada kami iti asawak. Wen, ni Marla. Takasano Manong Nemi, nakabangbanglo nga nakakinkinis ti kutis na. Takasano Manong Nemi, nakaimimas nga nanaman dagiti narumpi abibig na. Jak pulos agamak Manong Nemi, amang tilmon ti katas dagiti bibig na. Kadi dagsina dagiti bibig mi Manong Nemi impababak dagiti bibig ko ket naglasak iti tenged na ditoy kon nga nangeg dagiti adada nga makaparugso nga asog ti asawak ako na. Edmar, honey, sabi ko mga Edmar, dadan to nagpitik iti pus, iti saklot ko. Sabi ko mate sagutan na tanyapad Diyos ti anak, nakalkalaga umanta. Diyos ko, ipaan na kami ti anak, iti asawak. Anak, anak, oh, anak. Dagitano ka Manong Nemi di masansan nga asog ni Marlang asawak. Kabayatan nga aglinlin na ilo kami. Kabayatan nga digusak isuna kadagiti agkakabarang agek idinaduma-duma pasat ti bagina. Ni Marla Manong Nemi din bilang ko nga first and last love ko. Gapatay sulahan ti babae nga pakarik na kiti ayat iti likodan ti kaadu dagiti babae nga mangsulsulisog kaniyak. Adu dagiti babae nga mangsulsulisog kaniyak kunak Manong Nemi ta damat langak. Sa napintas ti posisyon ko iti opisina. When, adamat napintas nga trabaho ni Marla. Nagayanayat kami at diadakang palaing iti fourth year college. Kalpasan na, naggraduar kami kat idi adan duwa nga tawon mi nga agtrab-trabaho. Pinagtipon min ornong mi kat nakaipanakdar kam nga dagos iti bukod mi nga balay. Nga di agkalaysa kami, kalpasan ti kalaysa, idito yan baro nga balay mi. Tingkam, naghanimunan. Ngawan idi ti sabali nga kalkalikaguma mi, kay ni Marla no saan nga anak. Anak, anak, anak. Nagpa-check up kamit idin iti namin talon nga gundaway. Agpadpada kami met nga awan diferensya mano. Ngayon ti saludsud, apeng aging gana ita, aging gana kadagidi, ket awam pa iti anak. Awam pa iti agpitik iti saklot ni Marla.
Kaya mapapal kami manunay mi kadag iti addan, iti adun nga anak. Apay nga adda digiti aganak, sakbay ti kasar. Apay nga adda digiti aganak, nga awam pahay, awam met ti mangi kasar. Apay nga adu digiti anak, digiti nakurapay. Idinto na kami, ngagtrabaho, ngagpadpada, kat apay saan kami nga maddan ti anak. No awan diferensya mi nga talaga. Intun ka no nga maddan kami, iti anak. Naturalin manong naming nga problema na ito, hindi kita agasawa nga saan nga kaanak. Kano sandan nga kaanak, manong kapilitan nga mga dapda. Dumawat da. Mga dapda, mangampunda ako nada. Ngam gabo taong madiferensya mi. Iso nga nang namnama kamlat nga dumteng to ti gundaway. Tap numadang kam tumatlang ti anak kini Marla. 7 years min manong. Ngay ti dayta ngayon kam panaglinlin na ilo. Manong Nemi, may kapiton nga tawen nga anniversary mi. Happy anniversary, sweetheart. I love you, Marla. I love you more and more. Oh, pututan nak. Ipayan nak ti anak. Pututan nak. Manong Nemi, naitayok kami. Nga gasawa iti day nga rabi, nga anniversary mi. Dati-dati, 1 round, second 2 rounds lang. Ngayon na pag 3 rounds mi. Tabarbarin ko nami. No itireta may kapiton nga anniversary mi. Ket ti sunton ti kadan ti agpitik iti saklot ti asawa. Kalpasan ti 2, 3 nga bulan. Uno kalpasan ti makabulan ko na. Agreklamat manen ni Marla. Hala, sampay nga dimteng ko na. Iti opisina manunay mi kankantyawan na ka. Ito'y kasadar ko manunay mi, best friend ko, ni Jojo. O ana, partner, awan lata? Awan? Talon ti putot ko iti asawa. Anya? Kumpadre. Wala, kumpadre. At inanak mo ni June, inauna nga putot ko. Di ba? May isang atawan. Same year nga nagkasar ta. Nagkasar kayo kini Marla iti June, di ba? When? June. Nagkasar kami met kani Nelia. Iti September. June, July, August. Wala nga bulan ti baet. Awan pa'y makatawen. Adan na putot ko. 2 nga tawen. Adadinan. Itata. Agadi manen. Adan may 3. Kapot aginaw manen ni baka. Katsika. Ni Siping. Awan. Di na makakadyaw na kasta, Jojo. Di kamat kami nagtungpal di bagbagakan ka, partner, kumpadre. Ano na bagbagam? Nagkitam ka di mo kami napipaspas na. Hamumat kami patpatsin. At ayun ano ti bagbagam ko na, kahit mo sawan, inulit-ulit kong ibagakan ka, di mo amo, di mo may kabesa, di mo malagip. Tsak to kaya tinalipotan ti asawak. Sana kasken ka. Adala nga roden ti asawam, talunton ti putot mo. Malaksid ka ni Nelia. At tapay sa bali, di ba? Gagangay dito ti lalaki. No. Saan ka nga nagbalingan na pudno ti pamilyang partner? Depende di diskarte ti may isang lalaki as kanyak. Ti pamilyak saan ko humaybayan? I-priority. Apay nga ron nga tapay sa bali. At dari kiti agkid-kid daw, at dari kiti gumaw-gawawa, at dari kiti agpakpakasi. At ang kilauna yung tapusum no sa mga patgan, nga halos agparintuming ti may nga babae tapno pagustuwa. Diyak kanunungan na ta prinsipyo. No sa mo ka kanunungan ti saan? No di ka mamati ti bagbagag keng kaya advice ko keng kaya ti saan?
Kas kumpadrem, kas gayem mo, kas kaobisinaam, isingasing ko na ito ay, tapno rin kas takit at ang tumatin putot mo. Anya itayo nga, paiso isingasing mo. Agin ko na. Aramate mo no usarem deta armas mo partner, iyasam ti sa bali nga babae. Ano kami ti pampanunutem? Apay no makinaig ka ti sa bali nga babae, panangliputan ti asawam? Kawa na. Ana. Panang pagusto laeng ti sa bali sa nga babae. Na seryoso kat adad nga kayat mo dahil nga babae nga ti pamilyam, uno ti legal nga asawam, dadat pa di. Apay no makirelasyon ka nito sa bali nga babae, di mo kaya tinibagat mo. Hama na kasta. Sino ko mga rod? Ayan! Dahil ta tinabintas nga sa lunsod. Sino ko mga rod? Kat pumatol ka na kita babae nga krasken ka. Krasken ni Susan. Sino Susan? Agpadpado ta nga lalaki kay Edmar. Madlaw mo ti babae nga nagkursunada kang kawano saan. Amo no siya kursunada ni Susan. Idi ko mapailaing nga napauya-uya. Nakalalas na kita nga words mo. Pauya-uy. Abay dagas ti pauya-uy. Ay naayo aya. Basta tong balan na. Tutupam ni Susan. Virgin pailaing neta. Kasano na sumasikuga. Di wow. Nasat masikugam kahit nga sawan nga talaga nga awan diferensya. Kasano no maamuan ni Marla. Kita hanggang patpatuktal Hanggang nga tong pala mo dyan may kasangapulog at may sangabilin. May kasangapulog at may sangabilin? 11th bilin? Ano na dyan? Don't quote on act. Hanggang ang pakto. Kasta nung kamaron nimi, tibasansan kapag sasalitaan mi kini Jojo akong padrek ken ka opisinaag. At naman dagi ni Gondaway, manon nimi nga tawagag ta asawag. Sweetheart, maladawak nga kawid. Dumagasak kita yan da papakin mama, may iliwak. Di dumagasak met, umayak met. Ano nga tanong sadyain ti pagdiniran ta? Okay nga rin. Sige, umuno na ka siguro kung makadanon sa dyan. Panong nami, nadak mo dito family house mi, siyak iti agad inaudi. Nagdakil tigap mi manong, ti brudek mi. Karadador na palang ti college, 1 year pa lang agtrabaho, iso ti bunso mi. Nung kasasalita nak ni Papa, o ana, awalata Papa. Baka unangan ng kantupay lang ni Victor, into nag-asawa, ni Bunso. O ada 1 year nang nagtrabaho, kalpasan ti another year, agkasardan tong karati girlfriend na. Baka no madamdama, ipadamag to ni Victor nga, ada na po kumika ni mahong mo keng kuana. Kit kapilit na to ng nag-asawa, da sakbay nga dumakil ti tsa, boksit, ti girlfriend na. Di kahit nasawan, unangan na ka pa lang ni Bunso nga makaputot. Ay, Papa, oradyo opisina, anak, topiko. Dito'y balay, numayag sumarong kar, anak. Anak na tati-tapik. Wan ata, iso nga roti, talaga ang runaan nga tapik. Anang orti kapag salitaan da. May panggap ka kayo kini mama. Ang problema kami kini mamang yung. So nga lang taadayot na kamangan di kiti kakabsat yo. Kami masarong karang insigida di kiti apo ko may kadakwada. Iso nga si ka, ikan na kami ti apo ko. Deta manin, Papa. Sa bali, topic ta pagkatapos mapanlata ti anak, apo ko. Kasadlat na nga maliklikan na. Alala, ni, isun sa dahilan ni Marla. May dumanon ka nga rito. Honey! O yan di ka kapay nakaluto. Adan di manugang ta. Ni Marla. Kinasara ka nukan sa mga rabita yon. Pure mangmangan kami manong. Anak latta ti isyo. Ay, biyag ayak. Napay.
Uri sa din no tayang ko papanak. Uri niya mapaspasamak. Anak latat topik. Kaya na nangarot ti topik tayo. Habayatan ng mga tayo iho. Kinuna ni mama. Isungarot nga pagsalsalud-sudak ni Marla. No anyamat ti aramidan na. Kaya di pagbaga nang agpapa-advise mo't kadagitipada ng babae. Kasmat kanya kita. O, manu kayo nga anak mi. Kaya di papangyo. Inem. Sigat agadi ti Borodek. Edmar. Dagiti upat nga kakamsat yo. At naganak ti 5. 3, 2. Siya nga awampay. Kahit no aga-asawa ni Victor iho. Mama, awampay panggap mo. Kinapod nuna. Imbaga kanyak ni Elena nga na-delay. Baka no, ada na po kayo kanyak. Oo, makidam. Kaya nga sawan, adan mapaspasama ka na kayo kay Elena. Natural, mama. Alangan mat nga, ano saklatang awon, mapasama ka na kami. Arig nag-asawa kami. Saan kang palang agkabalay? Kaya awon pa kakitaan. O makita, Edmar. Mabaling ka din katenta, isang ding tapay lang data nga topic, mama. Ipas nang tatibangan ni, kagawid kam doon nga asawa. Lala, sige nga, hindi yung kayat nga topic, ti may pangit ti anak, hindi isan. Idada kami nito'y balay, anong name, nakidigos kami ngagpadpaday ti asawa, idara ko pagmaninisuno. Sweetheart, I love you. Love you too. Kaslawang ka di mo. Oh, sa ka nagsinay. Naragsak ka di, Edmar? Yes, of course. Naragsak ka. Sika, naragsak ka di? Yes, naragsak ka. Ngam naragragsak ta ko mamanin. No ada anak tan. Dududwa talata dito yan. Di kayat ko tumado tayo. No, dando na nagta, mga lang tumatan ti yaya. Sa balit ti yaya, sa balit ti katulong. Kito na. Noray man pa'y awan pa'y ti anak ta, di mga alat ti katulong. Mapat ba ti no awan ta, no mapat nagtrabaho. Sayang lang di sweldo ta. Awan tumutubura na. Aganak ta pa'y ti talo. Sa tanto mga alat ti katulong. May isang anak, may ti katulong nga ganiyaya. No, danton may isang anak ta, talo tayo doon. Plus yaya, 4, katulong, nagtagibalay, 5. 5 tayo doon nga dagos. Diba? Ewan doon ka, no? Ano nga advice kan ka? Nagiti padam nga babae, no da kayo nagsasalita? Naduma-duma? Kas mangibaga ka man iti maysa. Palubosan ka kano. Nga usarem data, dito mo, anay, natakatangtang ka ng loko. Kasabulan ng tisirkan na. Ano niya, pakiulit. Palubosan ka kano, nga usarem dito, iti sa bali. Kas naman ti advice ni Jojo. Kaya't mong aramidan? No. Hindi na po, baka isutsokal na. Tsak kayat. Kahit no palubusan ka ngay. Marla? Palubusan ka. Tsak la kayat. Tigla tsak kayat. Tsak kayat na makita kayo. Kaya saan ka nagseryoso kong kuha na? Tsak kayat, Marla. Ore palubusan ka. Ore palubusan na. Kasunungar at gumadaan dati anak. Urayan talaang. Dumteng to. Kitno siya nga rod. Palubusan na. Ano tako lang? No di mo kayat. Kit siyak di mangayat. Tapno lang ang dasukal na.
bimaring kwasak mano. Sa muntong ulitan natin nga bagam. Numaawatan nak, nusyak ti mga ramid. Thank you. Ngayon nusikat mga ramid, Marla. Nung ka, saan ka nakayat? Edmar, nalawag ti makat. No adda makaaramat nga sa bali nga lalaki ken ka, di kan kayat. It's unfair. Anong unfair nga magbagam? Anak ko man nagdeferensyaan no ti lalaki at mga ramid ken ti babae. Basta. No palubusan nak ket maawatan nak. Okay. No mapagjakayat nga nabidan. Ngayon no sikat mga ramid. Saan ka palubusan? Ket ore no saan ka palubusan? Ket ipilit mo. Kahit nga sawan. Saan ako ng ipatpatek? Saan ka matel ng ipatpatek? Mapasama ka ng panagsinata. Manong na imidyak pulos ekspektaren nga mangeg ko dayta kini Marla. Alawan, okay kanyak da di bagana nga palubusan na. Imti bagana nga nudyak kayat ket isut mga ramid. Marla, Edmar, ada ka di sa bali nga lalaki nga mangidjadjayaken ka ti ayat? Itilugodan nga addan asawam? Itilugodan nga nasurukan nga 7 nga tawen nga agdandan nata? Edmar, saan nga nakaskas tao? Kasmet kang ka. Adda na gini babae nga mangayat kang ka, agpampantasya kang ka, itilikodan nga danasawang. Wapo ka, napintasak met. Adamat latamat gini lalaki nga pantasya kanya. Iti ababa nga panao, adamang sulsulisog kanya. Katsika, adamat mang sulsulisog kanya. Narukrukup ka ng itisyak, Marla. Gapat ang babae ti kinataon. Siyak na tibkarat. Adumat ti babae nga anytime nga tawagak, umay kanya. Ngim ni panunot, tsak pulos panunutin kinarabidan. Gapat ay patpatek ka, Marla. Tsak kayat nga da sa bali nga pakinaigak uray no nagiti magatgata nga babae. Tsak kayat nga da sa bali nga rakupek. Tsak kayat nga da sa bali nga agkak. Tsak kayat nga da sa bali nga tagigway. Ngayon no kas pagarigan ta sikati masulisog. Kas pagarigan ta papabasulan nak no apay nga saan ka masikugan. Kadagsapsapol ka ti lalaki nga mangkasikog nga dagos ken ka. Adalataken ka. Ngam irugi kon nga bagaken ka. Nga pagbingayan tan ti balay. Tiyor urayek iding ibaga manong nemi ni Marla ket arakupen na ket ikarina. Nga ore asinot mang sulsulisog kang kuana. Ket santo nga pasulisog. Ngayon saan ko nga na oray na itama nung nemi. Banag nga timakkel ti problema. Ti problema laang nga dati idikit anak nga saan kami nga madaan ti anak. Ngayon ti simublat nga problema. Ket ti panaglaymiis kanyak ti asawa. Panaglamiis kanyak ti asawa kunak manong nemi tanukas ta nga makalagipak katarakupek. Useless kunana. Tapay.
Sana tumit lang amadan ti anak. Ta anak ka dila yung tinapatag keng ka? Anat ka po na nuapin ang kasawa ta. Saan ka di? Natapno ang anak ta. Anak ko ti mabalinta. No saan na tapay nga ipaayan ni Apo Diyos? Maturog kan. Tada ka din sa baling ang lalaki di biyak mo. Ha? Awan. Kaya't mo ka din ngagsinata? Kaya't makidan na kan ti lalaki nga namnamahim nga makaedad kan ka ti anak? Ibagam lang. Maturog kan. Saan nga na siya at pet relasyon ta, Marla? Gabuti ka awan ti anak ta. Anong nga mabaling ko? Kaya wala siya ka. Dinagbog ka wana kasta. Maturog kang kunak. Maturog kang magtan. Saan ako mapapasulin? Saan ka matapagpapasulin ka? Agas matisa mo pa nang pawasol ka niya. Anong nga kayat mo ita? Maturog ka. Datat kayat ko. Maturog ta. Sige. Iti opisina manon na na ibagak da ito kini Julio. Partner, kumarkaro nga po kumarkaro ti problema. Aya po ay. Dahil tamat talaga kiti may isang rason no aping agsina di kita kasawa. Ti kaawan ti anak. Agsina di kitoy. Kapag agkalikagom dyan may isa. Pumutot ito sa bali. Ngayon di mo mataramidan. Baka dyan asawam ti makaramin, partner. Nakatagdag sa'yo nakasaksakit na panunutin, partner. Di mo kahit naramidan, ngayon ni Marla ti makaramin. Nagsakit. Diba? Sakbay nga maaramid na. Una amon, partner. Talabagbagam. Lalaki ti kinataom. Umuna kakit din naliputan na kati asawam. Tagtagari man. Sige, bahala ka. Wow. Uwas asideg dito ni Susan. Kaya man, tikin-nikin nina eh. Opo. Tikitir bibig na partner. Ti barokong na. Imal-o ti pamagina. Nasabang, diba? Nalapa na. Nagbanglo. Yung kadyalam yung samon. Sige, boss. Apikit ngamin ang sang awagan ti boss kat dadakit. Dangat nga to posisyon mong siya. Sige, boss. Hi. Hi, Jojo. Sir? Yes, Susan. Ito yung timparamid yung kanya nga report. Tugo ka. Ape, sir. Ape, matanda ka kasta. Napintas ka, Susan. Ita lang mangikuking ka, sir. Hindi ba ilayang yung ita lang ipag-nagkuking ka. The boyfriend mo? Awang pay. Apay, met? Diya kayat ibang ki-boyfriend. Apit ni mo kayat. Diya kayat ibang ki-boyfriend. Nusang kumat nga eten. Meaning, ado na kita kararam kanya. Kinampot na may sabi ni Jojo. Hana? Takait mo kumar din Jojo kita ada asawa na? Kita ori ada asawa na sa no kayat ko. Ano takit mo sa wan? Kas kumakin ka. Nagkrusonada ka kanya, ori ada asawam, kat sikat kayat ko. Takunak nga roden, jak kayat di maki-boyfriend, no sang kong eten. Di kayat ko maki-boyfriend, jak ipatpateg ko. Ori no saan na kay patpateg. Ori saan na ipatpateg. Basta ipatpateg ko. Asino?
Sir, okay ka naman lahat report ko? Okay na. Sir, available lang doon daw after office hours. Ano kaya't mo? Okay, sir. Nagsubli ako ng televisahan ko. Oh my God. Di babae ka talaga, oo. Sulisog. Kaya mabigas ni Diriknak. Iti matmatak ni Susan. Dagos nga timmangsit di armas ko. Oh. Di jay bagbaga ni Jojo anong name. Kasi lang supay ti maulit-ulit iti panunod ko. Si kanti mo na nga mga ramid, partner. Sakbay nga di asawam, ti mo na manglipot kang ka. Kasi lang makulkul ti panunod ko anong name. Kasi lang nakadagdagsen ti karkargain ti panunod ko nga problema. Agsusublat. Nagiti agsubli-subli nga. Lagip ko. Diya ko na di asawa. Nga si Papalubos isuna. Nga magkirelasyonan. No isungan dahil iti sukal na. Kahit no saan ko akayat. Baka isunat mangayat. Di pa naglamiis na. No kas naganda tagarakupan, useless ko na na. My God. Ito nga problema. Kasan ka patig ti anak? Tapos saan nga marakrak ti relasyon dagiti agasawa. Manong name nagpapaudi ak idireta nga malem. Partner, di ka ba nalpas? Ag-overtime ka? Haan, papaudi ak lang. Apa ngamin? Kahit ko laliklikan ni Susan. Tabay. Kaya't na ka, di ba? Kaya't na. Ipatpatik na ka, no? Ore no, sang kong ipatik isuna. May sa kakanong ang garaan kayong kuwana? Binatas ko lang binasukan. Just in case sa kayat na, partner. Ngimsikat i kayat na eh. Awang pa'y boyfriend na, gabot awang pa'y ipatpatig na, kanig iti agar-arim kayong kuwana. Ada saan nga agar-arim mo, iso ipatpatig na, nga sika na ita. Partner, ipalubos mo ka di, nga di asawam ti umuna, nga manglugit talurunam. Sakbay nga sikat makaramid. Kaslakla, adda, itinagbaitan ti agtuptupang bato. No di mo masarapa. Kapilitan nga maipit ka. May ipit na kayo. Kahit ni Susan nga dinner kami. Di tutupam. Umuna ka rin din. Kapag isumad nga nag-ring ti cellphone ko manong name. Oh, sineta. Ni Mrs. Hello, sweetheart. Hello. Maladaw ka nga gawit. Pakahit mo manin tumagasidean da papakin mama. Umay ka dumanon sa diyay. Haan? Adda pa namin kini Joby. Mangrabi kayo. Kapapanan nyo. Sige. Okay nga. Okay, bye. Ana. Adda ka date ti asawang, di ba? Nagkuida ka nung kay Joby. Joby. Baka lalaki nga Joby. Ni Joby, the best friend na. Kit gabutada, papananda Joby, kini Marla, di tutupam ita. Ni Susan. Sige, muna akon. Bahala kang desisyon.
Nagring ti cellphone ko kalpas nga 35 minutes nga awanan ni Jojo. Ni Susan. Hello? Hello? Adak dito yan. Nutoy. Nutoy ko ma. Yung baga na ano na imi. Oray ka? Oray na? Siga nang maoray ka. Ano brata? Ano kaya't mo diretso? Itintunonek ti hotel nga mangrabi kinuminom da. Kung nakman akong pa-experience mo, awang pa eh. Apay nga nga. No, jak bang oray nga ibagam, siyak ti mga ibagan. I love you, Admar. Hindi pa lang pantasyakin ka. Nang ron ay di mamuha ka talaga nga saan mo mapututan ti asawan. Anya tayo mo, baka siya ti baka isagot kang gati anak. Tanakasagana ka kadingala kang gati anak ko, anak ta. Da kami, kini Marla, iti mariingan na. Sino ko matilaglaban nga babae nga mangitid? Sabi nga kayat mo mapututan ka. Tapno, nagsinan tumantidalan, tada pa kalaglagi pa keng ka. Kanya mo, baka di mo ton kayat ni Marla. No mapututan na, kat siya konti din na maoray ka? Sige. Yeah, hurahin ka. Idi agtaratarahin ti kotsek manong naming agturong ti direksyon. Idi pangururahin kaniyak ni Susan. Agim imagine akon manong. Ububing ni Susan ngem ni Marla. Iti 7 o 5 katawan. No virgin pa lang. Ako pa siguro nakaagak kada kiti pipig na. Ako pa iti nakapros iti parokong na. Awan pa iti nang sayop ti kinibanglo na. Awan pa iti nang musat ti ruangan ti kuweba na. Inibigla manong nami ngaing kurbak. Manong nami. Nagbigla. Nga nagsabali ti direksyon manong nami ti kotse. Ti turong na. Imbas nga turungak manong nami iti pangururayan kaniyak ni Marla. Ay niya Susan. Iti direksyon nga pagawidak ti turungan ti kotse. Maramid. Numaramid man ti asawak, jak maramid. Kaya numaramid man ti asawak kas pagarigan. Siguro, awan ton sa bali pagpilnyak, tutupak ton ni Susan. Dimdengag diti balay, manong nami, syempre na mamaik nga awan ti asawak. Nagisangak, sa kanak ti pangrabiik lang. Yung nakaadok latama din ang sagana or irihit kong bigatin. Ilo katak ti rep manong nami nakikitak ti brandy nga pangted ko. Ti maugak nang lutuhak ti pulutan ko. Di ti salas manong nami tinangipanak ti pulutan kan ti arak. Numanin tumaugak. Numanin kitak panunemi ti oras iti cellphone ko. Alas 6:30 ti sumangpetak. Dan may isang oras ko dito. 7:30. Hindi malagip ko manong nemi nga tawagan ni Juby. Ngayon baka ti asawa kakaduana. Nagring. Simungbat. Hello. Hello, Edmar. Juby,
Kumusta kayo? Tama pala mong kumusta ka. Ni, ni Marla. Ni Marla? Di mo ko na yun nasamo akadwa ni Marla. Adag doon ti balay, hanggang mga nagkuyog ka ni Marla. Siya ka ngamin timbagana nga kinakakuyog na eh. Kaya mo sawan, awan dita ni Marla, awan dita balayo. Awan. Dan sa parte ko mga tandaran nyo, napaisan ka si Murot, nagbabawi ka. Awan ba't timbagana? Hanggang mga nagkuyog ka rin mo, kinapod doon, agad 15 minutes nga nag-under time suna. Awan pa alas 5 teramar. Awan pa eh. Dangar ka tinawag na. Gusto ka. Sige, Red. Okay, wait. Bye. Bye. My God. Ito ang mas pasamak. Kahit nang sawin. Lukluk ko ang nagtasawa. Itapay lang aramidan na tikastoy. Jakpay inaramid? Jakpay inaramid nga, intawag ko kenkuha nga saan na ka makaawid gabot at papanamiki ni Chucho. No adaman, agpapesong nagkuyog kam kini Chucho. Iso, gusto ko na ni Chucho. No saan nga siya ti makaramid, posible nga so na. Sa tinutayan na, asino ti kaduwa na. At nakadid sa bali nga mga arakop ang mga agek iti asawak. Manong na may nagadalim ti taog ko. Sa diniretsok, na ininom tinaudi nga taog ko. Nandiyak ng puto na nakapigpig sapay na ipigsak ti panangidisok ti baso. Uy! Numuna sarming ti lamisaan. Imbagmantasan nga na buong. Ala, Diyos ko, nila nga mapaspasamak. Partaan ka din na ito. Yung na buong ko mati sarming. Wano na burak ti baso. Baka partaan nga dan sa bali nga nakadagigwa ti asawak. Kasi ti kunat keng ka, Marla. No okay keng ka, kasi papalubos ka nga dapakinaigat ka sa bali. Sana nga okay keng ka. No dan sa bali nga lalaki nga nakasakit keng ka. Kabot saan ka nga kayat? Saan ka nga kayat? Naipigsak pa'y manong. Dandagla danugan ti sarming. Timaog ak manin. Yung saan ko nga impigsang intupak ti baso. Pwede bang kumanong nemi? Malasin ko ti ungor ti kotse ti asawa. At dan ti manglilipot. Nalpasandan ti asawa. At dan sa bali nga nagtagikwakeng kuana. Iti kasting oras? No nag-hotel da ko ma, naladaw ko ma. Di ba ti short time ki 3 hours? Saan kong sinabat ti asawak manunaymin tuloy ko lang ti minom, kaya di mailokat ng tiri daw. Nas daw. Itala siguro nga masagpatanak agin inom. Idimidiso na ti bagna. Imay tilikod ko. Inarakop na. Honey, I'm sorry. For what? I'm sorry. Apay kang so sorry ka.
Tinawagan na ni Joby. Naamuam nga sana isot kinakuyog ko. Sino nga rin kinakuyog mo? Apa kinagalisto kayo? Nasaba kayo nga nag-check-in? Saan ka nga nag-check-in? Jack Maharamid. Jack Maharamid. Sala nga si Kati at damang sulsulisukan ka. Batis yan. Katusto ka. Narugruko pa klimitis ka. Imsang ko Maharamid. Hawang ka di pwede sa bali nga nangarakop kang ka. Jack kaya. Jack Maharamid kay. Hawang ka di pwede sa bali nga nanggagek ka na ginibibig mo. Dako wala playag nilig ka na sweetheart. Jack Maharamid. I'm sorry. Numamesang po nga naaramid nga dakkel abasol ko ti padaggandat ko. Arig nanday ta ti padanglipot ko yung kayso agpagpakawala kay ka, Edmar. Magawin na ko ba, sweetheart? Si Mango ang kad na kinarakop kami tinairot ti asawak. Sa naglalang digri bibig mi tinakapapawod. Nagkasla ka baro ni Ayat kada kami. Ore siyak, sweetheart. Dito na ito'y nga rabi adamat agur-ure kaniya. Kaya sa anak nga napan, gapatasaan ko nga maaramid, Marla. Saan ko nga maaramid ti mga rakop iti sa bali, jak maaramid ti mga gek iti sa bali, jak maaramid ti manggulib. Manggulib iti sa nasagraduhan nga kalaysata. Kaya puti patpatig ka, ure awan anak ta, anaragsak ta, gabot agpimpinatig ta. Tinapasamag anatakit subok, nung asanod kinatibker ta. I love you, Marla. I love you more. Oh, Edmar. Edmar. Iriday nga gundaway manong nemi kasla ka barbaro ni Ayat kada kami. Di mi napuutan nga da kami iti sulad mi nga kasla ka ipas ngay kami nga maladaga. Dinigos ko ti asawa karagidag kakabarang agik. Inaramid ko ti amin manong nemi maitayok ko lahing suna. Nakastaman taramidan na kaniyak apa ng lailo tapno maitayok kami ngagpadpada. Da kami awanin ti sabali. Awan ti makarakrak ti relasyon mi. Huray no awan ti anak iti nagbaitan mi. Arik na manon nemi inulit mi ti nag-honeymoon. Sa amila insardeng ni marik nami ti bisin mi. Kat kabot at dalinutok, isun tinaglanglangan mi akinan. Kalpasan na, napangkam nagdigos, ito nagtibanyo, inaramid mit manen. Kalpasan iti banyo, intuli mi manon nemi ti rabaw ti kama. Diya kamunoan niya nga oras idin tamaturog kami. Manong nemi, nagsubli ti dati nga irut, bara, ti aynayat mi ti asawak. Kalpasan ti makabulan, kastaonen ti ragsak na nga nagpakam mo. Positive, sweetheart. Ha? At nagbitbitig ni saglot ko. Peso? Uy, sus.
Kung nagtupay gawin kahit ang kasabulan laing agyan ta itingarap ti sulisog. Kasta nga ta, subsubukat na talang ni Apo Diyos. Kadagyaman nagbalinta na tibkarit sulisog. Siragsakak matang nang ipadamag manon na imiki ni Jojo. Sigurado ka? Sigurado. So ako lang iti asawa ka gananad. Tapno likas na kitsang kamarigrig. Kat no nakapat na kat nakapat. Di awan kayo kini Susan. Anday nagbaling nga relasyon mo kini Susan. Gabot ipungtot na partner. Sakti tinawagan na. Anya? Kada hindi nga rabi nga niintiyan mo. Apay, tinawagan na. Ket, ay susapo. Siyak tupay. Tinutupam. Naglugo ka talaga, Jojo. Haan? Hana ka na paning. Ori ka na gitoy. Siya kita ni sulsulisugan na. Partner. Aginda dalos madlagayam. Apay, at tagay mananak na. Ana? Uwan, ada, naganak na malasang. Uy, gusto na ililiwan ka, kumatigas kan ko na. Tila, idurduron mo nga amin partner. So, nabilibak ka nga, saludaran ka, Edmar. Pagurupong kumartikas na kapintas ni Susan, kadagayam napalabas na. Ada na dawat ng anak. Kayat naman ito tumawat kan ka. Di ba, pututan na ko na na. Nagipagkat-katawag manong name. Dimteng, may sobalipay nga bulan, talo nga bulan. Kumusta? Igagbubok ti doktor. Nakapit. So, ang problema. Agaman ta ka na mo, Diyos. Sweetheart, dandanitan. Nuwan yaman tinay kari. Oran na pampasamak lata. Kumusta nga rod mo di lalaki di nga surutan ko ma? Awanin tamang ko kengwana. Sino kami na dyan? Katsika. Sino mat na dyan? Nang sulisog ko makeng ka. Sino ito mo nag-istorya? Sika. Sika. Ladies first. Kawisinak. Guwapo? Guwapo ka. Siyempre, nabilig ti sulisog mo talagang ipalubos mo. Kadidi nga saan ko nga panagpatgan kang kuhana. Kadidi nga rabi nga yung tarayak. Kabigatan na. Nag-resign. Oh? Kadawanan ti damag ko kinuha na. Katsika, na nagdamag. Magkatawag ka. Kadidi nga rabi nga saan ko nga saan nagkadapan iti pagkitaan mi ko ma. Sino? Susan. At kapintasan nga empleyada yo. Kunak tupay. Abay, ada mang magbaga. May sumat yung sulusulisukang ka. Ken? Ni kano Jojo titinawagan na. Tinutupan ni Jojo. Tsak man na mo. Haan ko na naman. Ngayon ni Jojo tinakamuak. Nga dagayam anak na. Tikin na balasang na. Kung naman ano, virgin. Virgin tilang langanang adaman kaya ma-aralyana. Kitubuhan, no kuma tinutupam, kaya napututam di ada-adi di anak na. Sweetheart, panubok amin na abot Diyos na kito. So nga saan ka nagbalingan na timker. Talaga nga, abakan na ka ti panubok. When manong nemi lalaki ti muna nga anak mi kini Marla. Marla, babae, lalaki man. At kasta mo ni tiraksak ko siyempre. No kasano tiraksak ko ini, nabit kami pa
adda manitan. Manong Nemi, gabot addan sang patak, nga mangsamad kanya, una da sang patak, nga umuna akargaek, dap no maipanti iliw kan maikat ti bannog. Addan sang patan mi, nga anak mi kini Marla, tiyaya na kan ti anak mi. At pa yung katulong mi ang tagibalay. Kalpasan ti duwa nga tawen Manong Nemi ni June, agpitik manin saklot ni Marla. Adda manin, sweetheart. Nagsasaro nun. Uhin, sabi ko matang babae, tatlong stonan. Kadun lalaki manin. Di maminsan pa eh. Kadun lalaki lata. Di maminsan pa eh. Kadun kaskas di nga lalaki. Di maminsan pa eh. Imposible ba ito na? Puro lalaki man sigama. Lalaki nga peso ti may kadwa manong. Isong impatalumi. E di talon ket babain ti anak mi manong nagpalaygeten ni Marla. Ni Susan Manong Nemi nag-leave. Kalbasan nga dadwa idin nga anak mi. Gabutan nakadawat. At dadwa maitan nga anak na. Iti duwa nga lalaki. Duwa nga inauna. Ngam kaslasan nga kupas ti pintas ti loko. Kahit nung nga tinutupak idi. Baka naggandanda nga napututak ti asawak ni Susan. Anya nga ti sitwasyon nga taita. Nung kaspagkarikan. Karigito nga kundaway Manong Nemi na anayas ang naragsak ti relasyon ti pamilya. Gapu karigito talungan na. At dadang aglulumba nga mangsabat kada kami iti asawak nung kasta nga dumteng kami ti malem. Kumustahin may ida, ti panagbasa da. No idikit nakaululimek ti balay mi. Ita Manong Nemi talaga nga balay pagtaingan. Home ako nada. Kabutad da, agasawa, siya kan ti asawak kanada talunganan, nga nakuti, naringkor, makulit, at dayaya kanada kasampahay. Dito nga rin, ti pagkasalitak, Manong, kat thank you, iti anos mo, nga nangurnos, kalbasan nga inak-insan kang ka, ti Italiana. Sapay kumata, at na ibatik nga adal, liwliwa kan pagsarmingan ti biyag, kada kiti padak kadim nga kan nagbuya. Tuwing nga rin, agyaman nga pagayam mo, Edmar. Thank you, Edmar. Iting ka pa ng ibura, iti pagkasalitaam. Simple lang nga pagkasalitaan ako namang adu da kiti mapaspasama kakasta. Gapo iti sulisog. Salamat po.